25 ringgit kan si Maisa nga kasto ini oh 260 pesos ita Pilipinas oh di Maisa nga tumbok 150 pesos yung isang tumbok yan sa Pilipinas impression ng Pilipinas ajay 120 di Maisa ini tato po ka yan makang tayo si Rabu ini apa? Ini what is this? Dobo. Oh, ba ini boleh makan? Tak boleh ya? Kayon dia. Oh, ubat ah. Okay. Oh, ini 12. Maybe this okay lah no need to open. Oh, 120. 120 or 130 Philippine peso. Oh, ang dadak ng Arab ini. Buy two ah. You also want to buy this? Because I want two. Not eat all. I balat. Wow! Asa ba? Dula. Dula. Okay, okay. Thank you. Wow. Dula kami dito ay probinsya Cameron Island. Katagsan. Highland. Highland. Yung Malaysia. Hindi ka kapisat tayo nga taga-bundok. Eh, katwak na eh. Ew! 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 Ew